Mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa wĩkĩtw'e ũsĩnĩ ũla ũvakanĩtye kĩsio kya Mĩuanĩ na Kenya Israel mũsyĩnĩ wa Masakũ. Masaanĩ ma mũthenya, ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmaweta umo wa mũndũ ũsu ta ũtesĩkĩwe, na vala mwĩĩ wake wooswa nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5. Charles Kĩtavi na maũvoo asu. Nĩ ũsĩnĩ ũla ũvakanĩtye kĩsio kya Mĩuanĩ na Kenya Israel vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ wooneka masaanĩ ma mũthenya, kĩko kĩla kyatia ene nthĩ na wia mũnene. Amwe ma ene nthĩ maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta kana umo wa mũndũ ũsu ndũnamba ũmanyĩka, na vala maweta ũsĩ ũsu ta wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mathayũnĩ moo, nũndũ syĩko ta isu syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa, na vala matũnga mũvea kwĩ maovisaa ma ũsesei kwa kũmatetheesya kumya mwĩĩ ũsu, ũla watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Machakos Level 5. Nĩ mũsee wa kĩsio kĩĩ, na yu ĩla nĩ nyũmba natavw'a nĩ mwĩsũkũũa newa vaa ve mũndũ wĩkĩtw'e vaa kĩw'ũnĩ vala vevosiwe ũla mwĩĩtu. Na nyie nĩw'o nooka na ndyũka ndivika neethĩa volisi ĩyavika. Yu yavika volisi nĩwa andũ ĩmalika kĩw'ũnĩ mamumya. Na yu nĩngĩ tũyĩsa ũmanya ĩ, mũndũ ũũ nĩ wa va, nũndũ tũinamũmanya nesa. Yu kwosa ũũ wĩtwa wa kĩaonĩ, andũ nĩmaĩle ĩsũvĩanĩa naw'o, nũndũ kwatuka, ũsĩ nĩw'o w'o ndwĩthaa wĩ mũseo. Andũ mũno nĩmakwatie ũtesewa vaa ũsĩnĩ. Ta yu ũsu wooswa, vanosiwe o mwĩĩtu o ũngĩ, omwĩkya o vu kĩw'ũnĩ. O na ũu wĩ o vo, nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũmekĩa taa sya lelũnĩ nĩ kana kwaĩlya ũsesei o na masaanĩ ma ũtukũ. Kĩaonĩ kya kũtheea Montezuma, nĩtwĩtha twakwata taarifa that ve mũndũ wĩ vaa kĩw'ũnĩ ũla tũtanamanya umo wake, na nĩtwoka o mĩtũkĩ vala twakwatĩanĩa na volisi, na nĩtweka juhudi zote na nĩtwakwatĩanĩa, na nye mwene ninyie nalika vau nthĩnĩ, na nĩtwamina kunya mwĩĩ ũla mwĩĩ nĩwatwawa nthĩnĩ wa mochari yaitũ ĩla yĩ Masakũ Level 5. Kĩla kĩthĩĩtwe vaa kĩ hatari, watata ũsisya taa sitũ nĩsyavoie, na taa isu ninethaa syĩ ũtethyo mũno kwa ene nthĩ ala mavĩtĩte nthĩnĩ wa kĩao kĩĩ, na ĩsu nĩ insecurity, nũndũ etha mũndũ ũsu vaa eĩsĩlĩte etha ve ĩtaa, no kwĩtha mũndũ ũsu atetha alikile vau kĩaonĩ. Kwoou kĩndũ kĩla tũtonya kumya, yaani no wĩtano kwa county government ya Machakos ĩshughulikie kĩao kĩĩ, nũndũ nĩ kĩao o twĩthĩĩtwe twĩona o maũndũ o maingĩ na kwĩtha twĩona o syĩndũ mbingĩ. Ĩĩ ti yala ya mbee na ti yala ya kelĩ kwĩthĩa mwĩĩ o vau, na nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe kĩiendeea. So kĩao kĩĩ tũumya wĩtano kwa kaunti yaitũ ya Masakũ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a mekale me metho na mũno mũno masaanĩ ma ũtukũ, nũndũ ũsĩ ũvakanĩtye andũ ma Israel Kenya na Mĩuanĩ wĩthĩĩte wĩ mũisyo kwoo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi.